الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب العفو عن الخادم. ХӀара дакъа лайн къинтӀера валар хьокъехь, цуьнгара цхьаъ даьлчи, цунах лаьцна ду. Абу Умаматера дийцина: أقبل النبي صلى الله عليه وسلم معه غلامان. Пайхамар тхойна тӀевирзира, цуьнца жима ши кӀант волуш. فوهب أحدهما لعلي صلوات الله عليه. ТӀаккха цхьаъ царах Ӏелан совгӀатана велира цо. وقال, Ӏеле элира цо: لا تضربه, цунна етта ма етталахь. فإني نهيت عن ضرب أهل الصلاة. Соьга Дала нахью дина хьуна, суна Дала дихкина хьуна ламаз деш болчу нахана тохарх. وإني رأيته يصلي منذ أقبلنا. Суна иза вай тӀедогӀуш дуьйниг дӀа ламаз деш гина вара хьуна иза. وأعطى أبا ذر غلاما, важа кӀант Абу Заррана дӀавелира цо. Цо элира: استوص به معروفا. Цуьнца дика хилалахь аьлла. Цуьнца дика хилалахь аьлчи, Абу Зарра فأعتقه, хьалхавитира иза. Хьо лайца дика хиларал доккха хӀун хир ду, и хьалхавитарал дика хӀун хир ду? Дика хила аьлчи, цу дикан уггар лекхара йолу агӀо хаьржира Абу Зарро. Сразу хьалхавитира цо иза, эццохь. فقال: ما فعل؟ ХӀун дира ахь аьлла хаьттира. Цо элира: أمرتني أن أستوصي به خيرا. Ахь соьга омар дира цуьнца дика хила аьлла. فأعتقته, ас иза хьалхавитира, маьрша ваьккхира иза. ТӀаккха къинтӀера валар хьокъехь далий цо иза, къинтӀера валар, иза доккха хӀума ду иза, والعافين عن الناس, Дала хьаставина Къуръан чохь нахана къинтӀера бовлуш болу нах аьлла, тӀаккха кхин болу шен дика лайш, церан сифаташ дуьйцучу хенахь. Цундела къинтӀера валар адам гӀалат даьллачул тӀаьхьа иза хазачу гӀиллакхах ду. Иштта хӀокху хьадисехь гойту, тоха ма тохалахь боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хьайна вай волчу лайна. И ца тоха, хӀунда ца тухуш ду иза, ламаз деш вара хьуна иза боху. ТӀаккха ламаз лардеш волчу стага шен эла хьакъаш лардийр ду. Ламаз деш волу стаг иза вочу хӀуманах гена вер ву. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Баккъалла а ламазо боьха долу, ирча долчу хӀуманах стаг юхатуху. Цундела цунна тоха оьшуш дац хьуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шега нахью дина хьуна аьлла. ТӀаккха иштта цхьаболу Ӏелам наха аьлла, АллахӀ Дала ламаз деш болчу нахана дуьнен чохь ма тоха аьлла хилчи, эцу ламаз охӀлан лерам беш хӀо дуьнен чохь. ХӀо дуьнен чохь царна ма тоха аьлла хилчи, иза далил ду хьуна, тӀаккха и ламаз деш болу нах къематдийнахь АллахӀ Дала маьрша бахарна а, сийсазбарах кӀелхьарбахарна а, тӀаккха тӀенисвар ду хьуна цигахь боху. Дуьнен чохь Дала и тухуьйтуш царна ца хилчи, къематдийнахь уьш кхин а чӀогӀа Дала царна лерам барра ду хьуна цу хьадисехь боху, эцу хӀуманна тӀенисво хьуна цо боху. ТӀаккха иза чӀогӀа хаза маьӀна ду эцу хьадисара даьккхина. Иштта ламаз деш волчу стага иза Дала ларвеш ву, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина волу стаг иза Дала шена тӀелаьцна и стаг ларвар. Цундела и ламаз бохуш дерг доккха хӀума ду иза. Иштта Абу Зарран дӀавелла волуш волу стаг цуьнца дика хилалахь аьлчи, пайхамар цуьнца дика хилар цхьа дакъа къаста ца дира. То есть цуьнца дика хилар дара Абу Зарро шена, цунна яа хӀума а лууш и лелийчи, цунна тӀедугӀу хӀума делчи, чу Ӏан меттиг цунна елчи, иза а дика ма ду адаман. Амма лай царна долахь волуш волу, и маьрша ваккхар цул доккха дика хӀун хир ду? ХӀунда аьлча лай волуш волу стаг иза маьрша волуш вац, цунна элано и маьрша ваьккхичий бай. ТӀаккха уггар лекхара долуш долу дика хьан хаьржира Абу Зарро, эццохь хьалавитира цо иза. Иштта Анаса дуьйцу: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وليس له خادم. Пайхамар Мединате веара, цунна цхьа а хьадалча вацара, цунна гӀуллакх деш стаг вацара, то есть именно как слуга санна. Абу ТӀалхьас шен куьйгаца со хьа а лаьцна, со вигира цо и волчу, пайхамар волчу чу дахара, тхо цо элира: يا نبي الله, хӀай Делан элча, إن أنسا غلام كيس لبيب فليخدمك. ХӀай Делан элча, Анас, иза чӀогӀа кхетаме а, хьекъале а ву хьуна иза. хьайна гӀуллакх деш, хьайна уллехь сацаве хьо. قال, Анаса боху: فخدمته في السفر والحضر. Пайхамаран гӀуллакхе хьожуш, цунна уллехь хуьлура со, и некъахь волуш а, и цӀехь волуш а. مقدمه المدينة حتى توفي صلى الله عليه وسلم. И пайхамар Мединате хьавеача, и кхалххалц цунна уллехь вара со. ما قال لي لشيء صنعته لم صنعت هذا هكذا. Цкъа а соьга пайхамар, цкъа а аьлла дацара, ас цхьа хӀума дича, и иштта хӀунда ди ахь аьлла. ولا قال لي لشيء لم أصنعه. Ас цхьа хӀума ца дича, цкъа а соьга аьлла дацара цо: ألا صنعت هذا هكذا, иштта дина дарара ахь аьлла. Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду иза, да. Анас Абу ТӀалхьас дӀавелира. Абу ТӀалхьа иза цуьнан ненан мар ву, отчим олу кхин оьрсийн маттахь. Цо дӀавелира иза, пайхамаран гӀуллакх деш. ТӀаккха и дӀалучу хенахь цо элира: «Анас хьекъал долуш ву кӀант ву хьуна иза», аьлла. Анас жима волуш дуьйна шен хьекъал хилар, иракхетам хиларца къаьстина вара. Цундела веллера и пайхамарна дӀа, цуьнан гӀуллакх деш, цуьнан гӀуллакхе хьожуш. Ма йоккха сийлалла ю-кх, я АллахӀ Дела, пайхамаран гӀуллакх деш, цунна хьалха хьийзар. Ойла е, тахана пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гаре са а тийсина Ӏаш ду вай. ХӀора дийнахь пайхамар ган а гуш, цунна гӀуллакх деш, цунна хи хьадахьаш, масалан, ламазан, цунна, масалан, мача хьаяхьаш, кхидерш, цунна гӀуллакх деш, ша долу хӀума деш Ӏаш ву-кх иза, цунна оьшург. Ткъа мел доккха хӀума ду иза, да. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а хало еш ца хилла цунна. ХӀара дехьа, важа дехьа олуш ца хилла. Цо цхьа хӀума ца дича, и иштта хӀунда дина ахь олуш ца хилла цунна. Ойла е, 10 шарахь. Мел кӀеда-мерза хилла иза кегий берашца. Тахана нийсса шина дийнахь вайца, вай чуьра бер тӀехь, нехан бер тӀехь, милла кӀирне даьлча, цо цхьа хӀума ца дича, човха а дийр ду вай, тухур ю вай. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара иштта хӀунда ца дина, хӀара иштта хӀунда дина аьлла, и хӀума а дацара цунна хоттуш цуьнга. И цхьа шогал, и цхьа массо а хӀума лехьош волу цхьа волу, и дацара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча пайхамарна хаа жима ма ву иза. Оццул хаза гӀиллакх долуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Анаса вайна инзаре дукха хьадисаш дийцина пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна ирхьекъал бахьана долуш дукха хӀума дагахь лаьттина цо. Дукха хӀума гина цунна. Дукха хӀума хезна цунна. Цундела инзаре дукха хьадисаш дийцина цо вайна. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена доӀа динчух ву Анас. Иштта Абу ХӀурайрата баха: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: إذا سرق المملوك بعه ولو بنش. Нагахь санна лайно хӀума лачкъийнахь, дӀавохка ахь иза баха. 20 эппаз делахь, 20, церан ахча ду-кх иза, 20. И эццахь кӀеззиг мах бу иза. Масалан, тахана 20 рублей, иштта и мехаш муха хир дара, иштта. Именно оццул мах бу бохург дац, то есть вайна юкъахь 20 рублей мел ду, кӀеззиг ахча ду-кх иза. То есть иштта церан гергахь цу хенахь кӀезиг мах хилла иза. То есть эцу мехах вохке дӀавохкалахь иза баха. ХӀунда вухкуш ву иза? Цо динарг бахьана долуш, цо хӀума лачкъор бахьана долуш. Оццул кӀезиг делахь дӀавохка иза баха. Амма и вухкучу хенахь билгалдоккхур ду цунна сакхт, вухкуш волчу стагана иштта, иштта хӀума лачкъийна ву иза, хӀуманна тӀекхочуш ву иза аьлла. ТӀаккха и хӀунда вухкуш ву? ХӀунда аьлча цхьана меттера кхечу метте ваьлча стаг дукха хьолехь хийцало иза. Я гӀиллакхаш тало цунна, я шен лелар тало цунна, цундела дӀавохка иза баха. Цундела тоба деш волчу стаге хӀун аьлла, 80, 30 стаг вийна волуш волу, уже 100 хьалавуьзна-кх цо, шен тоба къобал хир дац аьлча. ХӀокху меттера дӀа а валий, кхечу метте гӀо аьлла. Цундела и меттиг хийцийта. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг, цунна керла эла, цунна саййид, цо кхин а дика Ӏамо там бу иза, хӀуманна тӀе ца кховдийта. Цунах оза а лур ву иза. Иштта Ӏасим ибн Лакъит ибн Сабирас баха шен дегара: انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волчу вахара со, ودفع الراعي في المراع صخرة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар волчу вахара со, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и хьа гулдеш йолчу меттера элира-кх воцунах. Жима буьйхьиг елахь, и дӀаэлира. لا تحسبن, элира пайхамар, لا تحسبن а ца волуш, إن لنا غنما 100 لا نريد أن تزيد. ТӀаккха ма мотталахь аьлла, цул тӀаьхьа иза ма мотталахь бохуш долу дош хьадостур ду вай, хӀун ду иза ма мотталахь аьлларг. Тхан 100 эмкал, 100 уьстагӀ хилар, кхин совбалар ца деза. То есть 100-ннал совбалийта ца лаьа пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам. فإذا جاء الراعي بصخرة ذبحنا مكانها شاة. Масалан, керла буьйхьиг йичи, и яхьаш, масалан, Ӏу виъча, жа Ӏу виъча, цунна метта уьстагӀ буьйу оха боху. Сов ца йилийта. Иштта элира пайхамар эцу хьадисехь, цо аьллачу хӀуманах дара хьуна цу дехачу хьадисехь: لا تضرب ضعينتك كضربك أمتك. Хьайн хӀусамнанна лайна санна хӀума ма етталахь, гӀарабаш яра, цунна санна тоха ма тохалахь. وإذا استنشقت فبالغ إلا أن تكون صائما. Ахь ламаз оьцуш мархи кхарзалахь, кӀорга и марха чу хи дохуьйтуш, марха долуш хьо хиллалц. Марха долчу хенахь иштта кӀорга, тӀаккха чу ма дахийта хи мер чу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь билгалдаьккхина, и стаг ван а веана, шена уьстагӀ белчий, цунна метта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин уьстагӀ, масалан, керла уьстагӀ дуьнен чу баьлчий, буьйхьиг дуьнен чу яьлчий, пайхамар цунна метта уьстагӀ буьйш хилла. ХӀунда уьш вовшах ца кхетийта, уьш гул ца далийта. ТӀаккха хьуна ма мотталахь аьлла цу хьадисехь деанарг хӀун ду? Цигахь деанарг Абу Дауд сунанашкахь деана: لا تحسبن أنا من أجلك ذبحناها. То есть ма мотталахь, хьуна хьан дуьхьа оха хӀара уьстагӀ бийна аьлла, ма мотталахь аьлла. Тхайн уьстагӀий сов ца далийтархьама бийна бу хӀара уьстагӀ аьлла. Ша волчу хьаша веача пайхамар чӀогӀа лерам беш хилла. Пайхамар цунна уьстагӀ бийна. Ма мотталахь, хӀара хьан дуьхьа бийна бу, хӀунда аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна бехказло лохуш. ХӀунда аьлча хӀара хало йи-кх ша аьлла хетар ду стагана ван а веана. Иштта хала бохкуш болу хӀорш. ХӀинца кхера уьстагӀ бий суна. Цхьа неудобно хуьлу-кх хьуна стага шен цхьа мехала йолу хӀума хьайна хьаелча, хьо веана аьлла хьошалгӀа. Цхьа неловком положении хуьлу-кх хьо, цхьа гатто хуьлу-кх хьан даг чохь. Цунна айхьа царна ахь цхьа хало йича санна. И хало цо хьешан ца хилийта, пайхамар билгалдаьккхира. Ткъа 100 сов ца болийта оха уьстагӀ. Буьйхьиг дуьнен чу яьлчий, я Ӏахар дуьнен чу баьлчий, тухий уьстагӀ буьйу оха. 100-л сов ца ялийта. Цундела бийна бу хьуна аьлла. ТӀаккха цо иштта бийна буй хиъчий, стаг паргӀат хир ву иза. Даа шен мала, ша царна хало ца йиний хуур ду цунна, юха хьошалгӀа вала дог догӀур ду цунна. И ду иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга аьлларг. باب من ختم على خادمه مخافة سوء الظن. ТӀаккха иштта хӀара дакъа ду, шен лайно цхьа хӀума дичи, или цхьа хӀума дечу хенахь, ختم على خادمه бохург ду, цунна тӀе мухӀар тохар. Бохург хӀун ду, цунна мухӀар тохар бохуш дерг? Цуьнга дӀалуш йолу ахча далахь, дӀалуш йолу, масалан, цхьа хӀума ялахь, и ягар яра. Хьажал, хӀара хӀоккхул, хӀоккхул ду хьуна, оццул, оццул дӀалолахь аьлла. ХӀунда مخافة سوء الظن, цунах вон ойла ца хила. Цунах вон ойла ца хила. Масалан, 30 рублей делла дӀавохьуьйтуш ву ахь, или 30 тысяч делла дӀавохьуьйтуш ву ахь лай. Дагар до ахь цунах, хьажал, 10, 20, 30 ду хьуна. ХӀара хьенех волчун, минех динчун дӀало олий. Дагар ца деш, хӀара 30 тысяч ду хьуна дӀало олий, дӀа ца вохуьйтахь, дагар до ахь иза. ХӀунда аьлча кхана-м новкъахь цхьаъ хилахь. 30 тысяч дӀаделла, масалан, цигахь 25 дацара бах, вукху я кхин бах, кхин хӀума, вон Ӏалашонаш хуьлу цу юкъа юуш. Иза декъахь лаьцна дуьйцуш ду вай. Абу Ӏалияс бах: «كنا نؤمر أن نختم على الخاتم ونكيل ونعدها». Тхоьга омар дора, лайна цхьа хӀума лучу хенахь ягар е олий, и оза олий. «كراهية أن يتعودوا خلق سوء». ХӀунда вон гӀиллакх царна Ӏа ца Ӏамийта. «أو يظن أحدنا ظن السوء». Я вон ойла тхан церан хьокъехь ца хилийта. Масалан, аьшпаш битта Ӏемар ву ахь ягар йина, ахь паччахьо ца еш хӀума дӀалуш хилча. Вон гӀиллакх Ӏемар ду цунна, Ӏехо Ӏемар ву, оццул ме дацара, кхин дацара, хӀара дара бохуш. Амма ахь ша дерг дагардеш дӀалуш хилчий, тӀаккха и хӀума дийр дац цо. Иштта باب من عد على خادمه مخافة الظن. Иштта и болх, масалан, и ша дӀалуш йолу хӀума лайга, ягар еш цунна почёт еш хилчарах ву хьуна Салман. Салман элчан сахьаби. Цо бах: «إني لا أعد العراق على خادمي مخافة الظن». То есть ша ягар йо хьуна бах. Цуьнга дӀалуш йолуш йолу хӀума, и цо лакхахь дийцинчух тера дора. Исс талахь, итт талахь дӀалуш долу деши хуьлийла, и дети хуьлийла, и дагардар хуьлийла иза, я иза ша дагардо хьуна бах. Даже дӀалуш йолу Ӏуракъ, Ӏуракъ вуй иза жижиг диъча, масалан. Или кӀеззиг жижиг долуш, цхьа кӀеззиг тӀехь жижиг долуш даьӀахкаш йоккхуш. Даже иза ягар йо хьуна ша бах цхьана лулахочунна я кхечунна йохьуьйтучу хенахь. Хьажал хӀара оццул ю хьуна олий, иза ягар яй дӀало хьуна ша бах. ХӀунда вон ойла ца хила. Иштта кхечу зӀенца дийцина Салманера, иштта эцу маьӀнехь: «إني لا أعد العراق خشية الظن», то есть вон ойла ца хилийта. Дог шен цӀена хилийта. ХӀокхо цхьа хӀума дӀа а елча, и хӀума вукхо лар ца йича, я иза хӀума яйча, баккъала а яйна хила мега иза, хӀокхунна моьттар ду хӀара лачкъийна-кх цо аьлла. Цундела и вон ойланаш ца хилийта, шайтӀан и дог бех ца дайта, деш ду цара иза. ХӀума ягарйина дӀалуш ю цаьрга. Дог шен маьрша диссийта, шен лай хьокъехь а. Иштта باب أدب الخادم, гӀиллакх Ӏамадар лайна. Махрамат ибн Букайра бах шен дегара, Язид ибн Ӏабдуллах Къусайто олуш хезира суна. Ӏабдуллах бин Ӏумара غلاما вахийтира шен лай بذهب أو بورق. Я деши дара цо цуьнга делларг, я дети дара цуьнга цо делларг. И эцна дӀавахийтира цо иза. Юха хьавеара иза, и хийца аьлла, и деши я дети. Юха хьавеара иза. И хьавеача чӀогӀа туьйхира цо цунна. ЧӀогӀа туьйхира цо цунна. Цо элира: «اذهب, вали, خذ الذي لي ولا تصرفه». Суна догӀург хьаэца, хан лой дӀа ма татта аьлла. И аьлла дӀавахийтира цо. Масалан, деши, дети дӀало ахь. Деши дӀа а лой цхьана ханна. Масалан, хӀара деши ду хьуна, я хӀара дети ду хьуна, цхьа хан яьлча оццул хьалур ду хьуна олу ахь цуьнга. Вайна хаьа, деши, дети хан тоьхна дала мегаш дац иза. Я деши, я дети хьо хуьйцучу хенахь, деши, дети куьг куьйга хила дезаш ду, рук в руки, يدا بيد хьадисехь ма-дарра. Вукхо деши дӀа а делла, дети дӀа а делла. Сразу цуьнгара хьаэца езаш хьа а ца оьцуш хьавеанара цунна хан яьлла. Цундела тоьхна цо цуьнгара и ледарло яьллина дела. Иштта хӀокху хьадисехь цундела билгалдолу лайна тоха мегаш хилар, цуьнгара йоккха ледарло яьллехь. Иштта Абу МасӀудера дийцина: «كنت أضرب غلاما لي». Ну, и тухучу хенахь, и гӀиллакх Ӏамочу хенахь, баккъала цунна гӀиллакх Ӏамадан, цуьнга и хӀума юха ца дайта. Иштта хила дезаш ду иза. Ани цунах еттарх самукъа а дуьйлуш, иштта етта езаш яц. Иштта етташ елахь, цунна иза вахьтахь веш, и шен лай вара бохуш, шена луъург цунна тӀехь деш, иштта деш валахь, хӀара хьадис шен дагахь латто деза цо. Абу МасӀуда боху: «كنت أضرب غلاما لي». КӀант вара сан жимма, со кхунна лай хилла, цунна тухура ша. «فسمعت من خلفي صوتا». Сайн букъ тӀехьа цхьа аз хезира соьга олуш: «اعلم أبا مسعود». Хаалахь, хӀай Абу МасӀуд. «الله أقدر عليك منك عليه». Хьан эцу лайна тӀехь ницкъ кхачарал чӀогӀа АллахӀ хьуна тӀехь ницкъ кхочуш ву хьуна. Кхечу агӀор аьлча, АллахӀ тӀех чӀогӀа ницкъ болуш ву хьуна хьо эцу лайнал а. «فالتفت», цо аьлча юхавирзира со, юхахьаьжира со, «فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم». Со юхахьаьжча суна гира-кх пайхамар. Ас элира: «ХӀай Делан элча, وحر لوجه الله, Делан дуьхьа хьалхавуьйту-кх ша хӀара», — аьлла. ТӀаккха пайхамара элира: «أما إن لو لم تفعل لمستك النار». Амма ахь и ца динехьара, и хьалха ца витинехьара, жоьжахатин цӀе хьакхалур ма яра хьоьга. ЦӀе хьакхалур ма яра хьоьх, аьлла. أو, я элира цо, «لفحتك النار». ТӀаккха жоьжахатин цӀаро лоцур ма вара хьо, аьлла. Цундела дагахь хаа деза, стагана даим дагахь латто деза, хьайн куьйга кӀел вогӀуш волчу стагана тӀехь хьо ницкъ кхочуш хиларх, ахь цунна етташ даима хьийзо везаш вац иза. Хаалахь, хьан цунна тӀехь ницкъ кхачарал чӀогӀа АллахӀ ву хьуна хьуна тӀехь ницкъ кхочуш. Кхечу риваятехь деана, ша юхахьаьжча пайхамар гича, цунах, цуьнга болу лераман, цунна хьалхахь долчу гӀиллакхан карара шед ваха вижира шен. Шегара даьллачу гӀалатна эццу сохьта хьалхавитира цо АллахӀан дуьхьа. Цхьа а кхин хӀума а ца олуш. Пайхамара элира: «Ахь хьалха ца витинехьара, жоьжахатин цӀе хир ма яра хьуна», — аьлла. Вай дехьа лайна шен долахь волуш волу. Цунна цо хьакъ доцуш тохарна жоьжахатин цӀе хир ю-кх стагана. Ткъа хӀун дийца деза тӀаккха маьрша а болуш, лай, маьрша а болуш бу АллахӀан лайшна етташ болу нехан хьокъехь? Царна мел чӀогӀа хир ду и хьасап. Цундела кхоъ хьал ду лайна гӀиллакх Ӏамочу хенахь. ГӀиллакх Ӏамо мега цунна, иза цунна тоха мегаш долуш цуьнгара схьа даьлча. Амма цуьнгара даьлла хӀума а доцуш, я цуьнгара даьлларг оццул чӀогӀа хӀума еттал хӀума дац-кх, цигахь мегар дац иза. ГӀиллакх Ӏамочу хенахь цуьнгара даьлла долчу хӀуманга хьаьжжина тоха еза, тухуш хилча. Амма цуьнгара даьлла долчу хӀуманал хьалха совдоккхуш, кхин тӀе а тухуш, цуьнгара даьлларг доккха хӀума доцучохь иштта и воллахь, тӀаккха жоьжахатин цӀе хир ю цунна. Цундела бусалба дино лай бакъонаш ларйина ю. Вай лайна а ца магийна эрна етта. Хьажал хьо кхидолчу динашкахь, тӀаккха кхийолу историшкахь. Лай даим хилла ма бай, бусалба нах бахкале, бусалба дин дале хьалха наха лайш хилла, хӀокху дуьнен чохь хилла и практика дӀайоьдуш, лай бохуш долу хӀума. Тахана дац и вайна юкъахь я цхьанна нахана юкъахь а, официально как бы лай ву аьлла. Амма массо а цу хенахь хилла йолчу практика юкъахь уггар бусалба дин хилла цу лайшин бакъонаш ларъеш. Хьайх дуучух дао дезаш хилла, тӀедуху хӀума латто дезаш хилла цунна, йовхачохь, дикачохь Ӏайта везаш хилла, цунна ницкъ ца кхочуш болу болх цуьнга байта безаш ца хилла. Тахана лай бакъонаш, бусалба дино вайга ларъе бохуш лай бакъонаш, тахана маьрша болчу наха, маьрша болчу нехан а бакъонаш яц, тахана долу махкаш цивилизованный ду бохучара ларъеш. Цу хенахь вай лай ларъеш хилла бакъонаш цара вай ларъеш яц. Цундела либералаш цхьаболу наха даима бусалба динахь лай хилли, хӀари, важи бохуш дуьйцучу хенахь, хаа деза, изза и лайш леладар атеисташий хилла. Кхидолчу динаша а хилла. Америка муха хӀоьттина ю ма хаьа вайна и пачхьалкх. Мел цӀий Ӏанийна. Африкера Ӏа а баккхош мел дукха лай хилла церан. Европехь мел дукха лайнаш хилла. Ӏаьржа нах бахкийчу циркехь санна уьш дӀа а хӀиттош, цара бера а буьйлуш. КӀай стаг цунна самукъадаьллачхьана. КӀайнаш Ӏаьржачарал лакхара ву бохуш. Цундела вайна хӀума олучохь бац, вай бусулба динахь лай лаца, лай хилар и бакъо ялахь а, бусулба дино тӀекхайкхина и хьалхавитаре. И хьалхавитича, масалан, стагера цхьа къа даьлча, лай хьалхавита везаш хуьлу. И хьалхавитинчунна, эс лай хьалхавитаре хьаьжжина Дала хьан жоьжахати цӀарах хьалхавитар ву хьо. ТӀаккха бусулба дино тӀекхайкхина, призывать дина и лай маьрша бахар. Бусулба дин ду деанарг и лайш маьрша бахарца. Цу хенахь и лай маьрша ваккхар, и лайца бала болуш, цунна хьакъаш лардеш, я цхьа а дин ца хилла, я цхьа а нах ца хилла, хьан бусулба дин доцург. Цундела вай я ларйина ю бакъонаш, Дала хӀора стеган бакъо вахьиллина. ТӀаккха хӀара жайна шира жайна ду, вайна ма-хаъара, Бухарис яздина ду, цундела лай бохуш дакъош дуьйцу вай. Тахана вайна юкъахь лай бацахь. И бохург дац, кхин лайш хир а бац. Вайна ца хаьа, хӀара жимма, хӀара зама кхин гена яьлча. Юха а адамаш цуьнга доьрзур ду. И лайш хир бу нехан, хьа а луьйцур бу, уггар чӀогӀа вайх лай бан лууш а, нахах лай бан лууш берш и керист нах шаьш бу. Вай-м нахах лай бан лууш бац, делахь а Делан хьукам долуш ду, иза къематде даллалц хир долуш ду, йийсар вина волу стаг, масалан, керист нах и лай хилар, шена хьалхавитар цо, шена дӀавухкур цо, шена лелавор цо иза, амма шен бакъонаш ларъеш цо стеган. Иза и хӀума цхьа хир ду, иза маца хилла, хӀинца и тахана дацарх. Цундела бусулба нахана и довзар, и бакъонаш йовзар новкъа дац иза. ТӀаккха иштта цунна дустар ду вайн, лайна а хьан тоха бакъо ца хилчи, маьрша а волуш волу стагана, тем более хьан етта бакъо ца хилар хьакъ доцуш. Тоьхча цунна Ӏазап доккха хилар. Иштта ду, цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.